Et bonjour à tous, nouveau champ de bataille. Du coup, on est sur le bastion de Ashran. Alors, a priori, sur ce champ de bataille, pas grand chose à faire. Il y a une astuce qui permet notamment à l'Alliance de gagner facilement. Je n'ai pas tout compris parce que ça va très vite. Donc je vais suivre tout le monde et on va voir ce que cela va donner. Je vais essayer d'aller dans le camp ennemi. Donc je me prépare. Je vais voir si je peux prendre une quête. Tête de fragment. Non. Allez, c'est parti. Alors, il y a une astuce pour passer derrière. Je vais les suivre. Je vais pas chercher à comprendre. J'en ai gagné 2 déjà sans rien faire. C'est vraiment bizarre. Donc je suis la foule sans me poser trop de questions. J'ai jamais vu encore. Le côté de la horde. Là il y a des trucs, j'y prête pas attention. Là c'est pareil, je sais pas exactement ce qu'il faut faire. Faut aller à l'ennemi, ça c'est sûr. Voilà. J'espère que la horde fait de même. En tout cas on est 39 sur ce champ de bataille. Alors que tout à l'heure on n'était pas nombreux du tout. Et pourtant on a réussi à gagner. Alors, la dernière fois c'est vers ici qu'il y a des hurlés qui ont commencé à nous attaquer. Mais je ne suis pas allé plus loin. Voilà, donc je vais descendre de ma monture. Je vais essayer de trouver des cibles. Voilà. Je sais même pas sur quoi je vise exactement. Ils nous attendent. Hein. Voilà, je vais faire mon boulot sans savoir exactement ce qu'il faut faire. Voilà. Ah, on a perdu. Vous voyez? Je comprends rien. Voilà. Soumettez-vous à la puissance de l'Empire. Voilà, c'était rapide. Hein. Allez, je vous laisse.